Hello? Hi. Hello. How can I help? Can I bill, please? Sorry? Can I get a bill, please? The bill? Yeah. Bill comes up to 563. Sorry? Something deh inna mi ears. Mi never did hear yuh right. 563. 563. Oh. Cash or card? So mi can do something fi just cut down di price a likkle bit, yuh nuh think? The fuck, hey? Come on, let's move. Come on, come on. Move, move, move. 560? Like, yuh nuh know seh cost of living is a real thing. What the fuck is happening here? Move! Who yuh a talk to, bredda? You need to move. Don't bumboclaat rush mi. No bumboclaat. Don't rush mi. You have to work.